Pak Ustaz, saya adalah salah seorang pegawai immigration. Pertanyaan saya, bolehkah saya buat jamak antara Zuhur dan Asar? Sebab tugasan kami terpaksa melakukan pemeriksaan pasport pelawat-pelawat asing yang datang ke negara kami. Kondisi ini atau keadaan ini tidak selalu. Sesekali bila kami bertugas shift sahaja. Mohon penjelasan Pak Ustaz supaya saya boleh sampaikan kepada staf-staf yang lain atau pegawai-pegawai yang lain. Mohon penjelasan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, khasnya yang bertanya, tentang salat ini ada namanya jamak, ada namanya qasar. Ustaz ada sebut perkara ini di dalam buku Ustaz, Pedoman Salat Musafir. Tapi ini bukan bab musafir. Bagus juga kalau Ustaz terangkan di sini. Qasar maknanya memendekkan salat 4 rakaat menjadi 2 untuk Zuhur, Asar dan Isya. Subuh dan Maghrib tidak ada qasar. Cuma ingat, qasar kebolehannya hanya sempena musafir. Safar, traveling. Tidak boleh atas sebab-sebab yang lain. Allah sebut dalam Al-Quran, tidak mengapa bagi orang yang musafir untuk kasarkan salatnya. Maknanya dibolehkan. Tapi beza dengan jamak. Jamak pula maknanya menghimpunkan 2 salat dalam satu waktu. Jamak ada 2 jenis. Ada namanya jamak hakiki dan ada namanya jamak suri. Jamak hakiki iaitu jamak yang sebenar-benar jamak, iaitu menghimpunkan salat dalam salah satu waktu. Zuhur dan Asar, Maghrib dan Isya. Sama ada takdim atau takhir. Takdim maknanya diawalkan. Habis salat Zuhur, langsung kita buat salat Asar. Karena itu dilakukan pada waktu Zuhur, namanya jamak takdim. Tapi bila kita delay salat Zuhur kita ke waktu Asar, namanya jamak takhir. Begitu juga bila buat Maghrib dan Isya pada waktu Maghrib jamak takdim, bawa Maghrib ke Isya namanya jamak takhir. Okey. Itu jamak hakiki. Jamak suri, suri dari kata suratun. Surah ini picture, gambar. Gambarannya seperti jamak, tapi bukan jamak. Itu namanya jamak suri. Makna jamak suri, bila kita buat salat Zuhur pada penghujung waktunya. Umpamanya, Asar hari ini jam 4.20. Contoh, 4.20 petang.
Kita buat salat zuhur umpamanya jam 4:10 minit. 10 minit sebelum azan asar. 4:10 kita buat zuhur. Begitu berakhir zuhur, kedengaran azan. Setelah azan, kita buat salat asar. Ini namanya jamak suri. Gambarannya macam jamak. Isyak umpamanya hari ini jam 8:15 minit. 8:15 minit. Isyak. Kita buat maghrib jam 8:05 minit. Dah selesai salat maghrib. Tak lama kemudian azan masuk waktu isyak. Lalu kita buat isyak pada awal waktu. Ini namanya jamak suri. Ustaz tahu jamak suri ini tidak biasa disebut di dalam pengajian umat Islam di Nusantara. Tapi hadis itu wujud dan hadis itu sahih. Ustaz tulis dalam buku Pedoman Salat Musafir. Abdullah ibnu Abbas, seorang sahabat terkemuka, pernah delay salat maghribnya dekat-dekat isyak. Ketika ditanya, apalah Abdullah ibnu Abbas ini lambatkan salat maghribnya dekat-dekat waktu isyak? Beliau hanya jawab singkat, perkara ini pernah dilakukan oleh Rasulullah dan aku menyaksikannya sendiri. Nah, itu di antara dalil jamak suri. Maimunah isteri Rasulullah juga pernah buat jamak suri ketika beliau mendapat istihadah. Istihadah maknanya darah penyakit. Lalu beliau buat salat zuhur pada penghujung waktu zuhur. Beliau bersihkan badannya, bersihkan bahagian-bahagian darah karena darah penyakit. Bukan haid, bukan nifas. Kemudian beliau pakai tuala supaya darah tersebut jangan mengalir. Lalu beliau buat salat zuhur pada penghujung waktunya. Tak lama kemudian azan asar. Beliau buat asar pada awal waktu. Ketika beliau ditanya, mengapa buat begitu? Beliau hanya jawab, beginilah yang disarankan, dinasihatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Minta maaf, pertanyaannya atau jawabannya terlalu panjang. Tapi mudah-mudahan ada manfaatnya. Kalau kasar tadi kebolehannya hanya sempena travelling, safar, tapi untuk jamak ini, di antara sebab-sebabnya ada bermacam-macam sebab yang membolehkan kita jamak. Boleh karena musafir, boleh karena hujan, boleh karena sakit, boleh karena takut, dan boleh juga karena kesukaran. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah melakukan salat zuhur 4 jamak dengan asar 4 di Madinah. Bukan karena hujan, bukan karena takut, bukan karena musafir, bukan karena sakit. Zuhur 4 dijamak dengan asar 4. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Lalu Abdullah ibnu Abbas, seorang sahabat yang sangat dekat dengan Rasul,
yang berkat doa Nabi ketika babynya. Allahumma faqihhu fid din wa alimhu ta'wil. Ya Allah, berilah baby ini Abdullah bin Mas'ud ilmu agama yang mendalam dan mahir dalam menafsirkan Quran. Beliau ditanya, mengapa Rasul jamakkan salat? Padahal beliau tidak musafir, tidak sakit, tidak takut, tidak hujan. Abdullah bin Mas'ud hanya jawab, karena Nabi tidak mau menyusahkan umat. Maknanya bila ada kesukaran untuk buat salat setiap waktu, boleh jamak. Apalagi sebagaimana yang ditanya tadi, ini pun sekali-sekala Pak Ustaz. Confirm hukumnya boleh. Silakan yang bertanya sampaikan kepada rakan-rakan. Mudah-mudahan dapat dimanfaatkan. Okey. Pak Ustaz, ada seorang wanita tayamum dengan menggosok batu. Batu dipegangnya, digosok. Dan wanita tersebut memakai pakaian lengkap. Pakai mini telekung, memakai baju hingga ke pergelangan. Baju biasa menutup aurat. Dia tayamum dengan batu. Lalu setelah diusapnya batu, lalu disapunya mukanya, bawa ke bawah. Lalu diambil lagi batu, diusapnya. Lalu disapunya. Tangannya sampai ke siku. Kemudian tangan yang satu lagi kepada Ustaz dikirim gambar wanita tersebut. Lalu ditanya, Pak Ustaz, sahkah tayamum seperti itu? Hadirin dan hadirat, tayamum semua kita tahu pengganti uduk. Kalau uduk dengan air, tayamum boleh dengan batu, boleh dengan debu. Begitu pandangan para ulama. Mungkin yang kita tahu hanya debu saja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengusap pada dinding jendelanya. Lalu beliau tayamum. Ada ulama mengatakan sa'i dan tayyibah itu adalah batu. Ada yang berpendapat begitu. Oleh sebab itu, bagi Ustaz, cara wanita tadi setelah usapkan batu, lalu tayamum dengan basuh muka atau sapu muka, kemudian sapu tangannya. Padahal dia memakai baju. Kan tak sampai Pak Ustaz debu tersebut ke lengannya karena ada batu. Suka Ustaz jelaskan di sini. Tayamum yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, muka dan tangan hingga pergelangan.
bukan sampai ke siku. Orang yang berpendapat sampai ke siku itu adalah qiyas dengan uduk. Uduk memang sampai ke siku. Tapi ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sahih yang Nabi suruh cukup sampai pergelangan. Jadi oleh sebab itu, walaupun tadi dia sampai ke siku, tapi yang jelas pergelangannya kena. Dan tayamumnya sah. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, ada satu hadis yang mengatakan bila telinga kiri kita berdenging atau berdesing, kita hendaklah membaca selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz ulang. Apabila telinga kita berdesing, kita hendaklah berselawat ke atas Nabi. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di al-mala'ul a'la, di tempat yang paling tinggi, sedang menyebut nama kita. Berdesing telinga kiri karena Nabi Muhammad sedang menyebut nama kita di tempat yang paling tinggi, al-mala'ul a'la. Bila sebelah kanan pula berdesing, itu bermakna daun yang milik kita sedang bergeseran di Sidratul Muntaha. Hadirin dan hadirat, tak perlulah Ustaz ulas hadis ini. Sebab kata ulama hadis, termasuk Mufti Arab Saudi, Allahyarham bin Baz, dan ulama-ulama hadis lainnya, hadis itu la aslalahu, tidak ada asalnya dari Nabi. Dengan kata lain, itu adalah hadis palsu. Jadi Ustaz tak perlu ulas. Dan jangan percaya dengan hal-hal seperti itu. Yang penting perlu pergi ke doktor untuk dicek. Jangan-jangan sedang sakit. Sakit telinga. Jangan dihubung kaitkan dengan hadis tadi. No. Pak Ustaz, mohon pencerahan Pak Ustaz tentang faraid. Allah Subhanahu wa taala itu Maha Adil, yang telah membuat ketentuan pembahagian faraid, harta peninggalan si mati. Lalu jika manusia ubah ketetapan tersebut dengan sengaja dan buat formula terbaru, sama ada itu murtad atau dosa besar. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan di dalam Al-Quran begitu detail. Ada 12 golongan yang layak untuk mendapat harta peninggalan si mati. Sama ada ahli waris itu laki-laki atau wanita. Lengkap dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang Maha mengetahui lagi Maha adil. Ayat faraid diturunkan oleh Allah ada sebabnya. Sebab tabiat orang-orang Arab jahiliyah
Mereka tidak bagi harta peninggalan si mati, walaupun bapaknya, istrinya, si bapa suami yang meninggal ni, istrinya tak berhak mendapat harta faraid atau peninggalan. Anak-anak perempuan tak berhak. Yang berhak hanya laki-laki. Sempena itu turun ayat. Sebab seorang sahabat datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam memberitahu, "Ya Rasulullah, suami saya meninggal dunia. Lalu tinggallah saya dan 4 orang anak perempuan saya. Lalu kami tidak diberi harta peninggalan si suami atau bapa anak-anak saya yang perempuan. Semua dikebas oleh saudara yang mati, adik-beradik suami. Ambil semua. Isteri tak dapat, anak perempuan yang 4 tadi juga tidak dapat. Sempena itu turun ayat tentang faraid. Memang betul ada ketentuan daripada Allah. Antara lain, lidzakari mithlu hazzil unthayain. Anak laki-laki mendapat double daripada pembahagian anak perempuan. Pokoknya laki-laki dapat double. 2 kali ganda dari anak perempuan. Allah Subhanahu wa taala buat demikian ketentuannya karena Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui lagi Maha adil. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz laki-laki dapat lebih? Pertama, mereka bila kahwin mereka mesti bayar mahar. Bukan mahal ya. Mahar iaitu mas kahwin. Laki-laki mesti bayar. Bila terjadi perkahwinan, saraan isteri di atas pundak suami. Bila dapat anak-anak, saraan isteri dan anak-anak semua di atas pundak suami atau si bapa. Jadi Allah yang Maha Adil, itu sebabnya buat ketetapan laki-laki dapat lebih daripada wanita. Oleh sebab itu, bila ada yang menafikan, malah mendakwa, oh Tuhan itu tidak adil kalau begitu. Hati-hati buat kenyataan begitu. Itu boleh membawa makna menghina Allah. Itu sebabnya pentingnya kita belajar Al-Asma'ul Husna. Allah itu adil. Maha adil. Adil maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Allah Hakim. Allah Maha bijaksana. Kalau kita katakan Allah tak adil, boleh bawa murtad. Itu sebabnya dalam budaya Melayu ada yang namanya pembahagian pusaka itu ikut tradisi. Ada ikut faraid. Itu sebabnya ada tradisi yang kadang-kadang membagi untuk wanita lebih banyak daripada laki-laki. Ingat, itu bercanggah. Lain halnya, sudah tahu hukum faraid. Lalu laki-laki dengan rela hati, reda, kita bagi sama rata sajalah. Atau bahagian saya, kata laki-laki, karena dia agak kaya, bagi-bagi sajalah harta pusaka ayah untuk kamu semua adik-adik.
pun boleh. Yang penting reda. Jangan sampai buat ikut panduan akal semata. Jangan. Sebab dalam satu hadis, dalam ayat Quran, Ustaz lupa ayatnya. Tapi ayat itu berbunyi, barang siapa yang curang dalam pembahagian harta pusaka, dia tidak layak buat atau dapat sejumlah itu. Tapi karena sebab-sebab tertentu dia dapat lebih. Allah sebut dalam Al-Quran, dia akan masuk neraka kekal abadi selama-lamanya. Cuma ulama tafsir mengartikan kekal selama-lamanya dalam ayat itu bukan bermakna dia tidak keluar dari neraka. Ustaz ulang. Orang yang curang dalam pembahagian harta pusaka akan berada dalam neraka kekal selamanya. Di sini kita perlu kepada terjemah maknawiyah, iaitu tafsiran. Kata ulama tafsir, bukan bermakna dia sama dengan orang kafir atau dia telah berbuat syirik. Bukan. Orang syirik memang tidak ada ampunannya. Orang kafir memang selama-lamanya dalam neraka. Tapi karena curang dalam pembagian harta pusaka, Allah katakan mereka kekal dalam neraka dengan makna. Dua makna. Pertama, curang. Pembahagian harta pusaka adalah dosa besar, bukan dosa kecil. Itu maknanya. Dan yang kedua, na'udzubillah min dzalik, mereka akan berada di dalam neraka dalam jangka masa yang lama, bukan sebentar. Itu tafsiran daripada ayat, siapa yang curang terhadap harta pusaka, mereka akan berada dalam neraka kekal abadi, dengan makna dosa curang harta pusaka dosa besar, bukan dosa kecil, dan mereka berada dalam neraka untuk jangka masa yang lama, bukan sebentar. Na'udzubillah min dzalik. Pak Ustaz, ini yang kelima atau yang terakhir. Bolehkah kita pergi ke jemputan makan dari jiran yang menyambut perayaan Deepavali? Hadirin dan hadirat suka Ustaz sebutkan di sini. Jiran dalam Islam ada 3 jenis. Ada jiran yang mempunyai satu hak. Jiran yang punya 2 hak. Dan jiran yang mempunyai 3 hak. Jiran yang mempunyai satu hak, bila dia jiran kita, berdekatan rumah dengan rumah kita, tapi dia kafir, non-Muslim. Dia ada satu hak. Ada jiran yang mempunyai 2 hak, yaitu dia jiran kita, berdekatan rumah, tapi dia juga Muslim. Ada jiran yang punya 3 hak. Pertama, dia berdekatan rumah, dia Muslim, dia juga dari kalangan kaum kerabat kita. Mungkin uncle, auntie, cousin, adik-beradik, apalagi ibu bapa. Siapa jiran yang punya satu hak apabila dia non-Muslim?
Bila dia minta tolong karena kelaparan, karena kekurangan makanan, kena tolong. Kalau dia sakit, ziarah dia. Kalau dia mengundang karena kenduri, datangi. Itu sebabnya dia juga berhak untuk mendapat keamanan. Jangan mentang-mentang jiran kita kafir, kita buka radio atau televisyen dengan suara yang kuat sampai tengah malam, sampai mengganggu mereka. Nah, mereka ada hak. Cuma haknya satu saja. Yang kedua, mereka yang punya dua hak. Selain daripada bila sakit, ziarahi. Termasuk bila dia bersin dan ucap Alhamdulillah, doa Yarhamukallah. Bila dia beri salam, jawab salamnya. Bila dia mengundang, datangi undangannya. Dia ada dua hak. Sebab dia Muslim. Dan yang tiga hak. Dia Muslim, dia jiran tetangga dekat, dia Muslim, dan dia kaum kerabat pula. Oleh sebab itu, dia adalah yang paling utama untuk kita penuhi kewajiban terhadap sudahlah jiran, Muslim pula, dia kerabat pula. Hendaklah diutamakan. Jadi ringkasnya, bila non-Muslim sempena hari perayaan mereka, sekedar datang untuk makan, tidak ada salahnya. Cuma pastikan makanan itu tentu makanan yang halal dimakan. Dan dengan syarat, jangan ikut serta bila ada acara keagamaan mereka. Nah, kita datang hanya untuk memenuhi makan-makan. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada manfaatnya. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambah-tambahkanlah kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang halal baik lagi diberkati dan amal-amal yang diterima. Ya Allah, sungguh banyak ilmu yang bermanfaat kami dapati dalam pembahasan nama-Mu Al-Qahir dan Al-Qahhar. Oleh sebab itu, setelah kami memahami makna sebenar bahawa Engkau Maha mengalahkan, berilah kesan positif kepada diri kami masing-masing, sehingga kami menjadi orang yang tawaduk, rendah diri, tidak sombong, dan menjadi orang yang taat senantiasa kepadamu. Sebab Engkau Maha Perkasa, tak ada siapa yang dapat mengalahkan Engkau. Oleh sebab itu juga berilah kami sifat keberanian untuk menyatakan keislaman kami. Sebab kami memiliki hujah yang kuat dari Quran dan Sunnah. Dan tolong ya Allah, jangan Engkau perlakukan sebaliknya, sehingga memandang rendah terhadap orang-orang kafir, memandang rendah kepada orang-orang yang bertaklid buta kepada tuan guru. Sebab Rasul-Mu sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih." Islam itu tinggi dan tidak ada yang boleh mengatasi ketinggian Islam. Dan di celah-celah
pembahasan namamu Al-Qahir Al-Qahhar, kami juga dapat memahami bahawa Engkau Maha Tinggi. Sebagaimana Engkau sendiri mengatakan bahawa Engkau bersemayam di atas arash, dan arash itu di langit. Tidak ada yang boleh mengatasi kedudukanmu. Oleh sebab itu, jadikanlah kami sebagaimana orang yang dikatakan sebagai mukmin, mukminah, yang bila ditanya di mana Allah, jawaban yang tepat sebagaimana sabda Nabi, Tuhan itu di langit. Sebab hadisnya sahih riwayat Imam Bukhari. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dengan akhir yang baik dalam iman dan amal saleh, dan hindarkan kami dari su'ul khatimah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami. Oleh sebab itu, berilah kami sifat istiqamah. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkanlah kepada kami kebenaran itu akan kebenarannya, dan beri kami kekuatan untuk melaksanakannya dalam kehidupan sehari-hari. Sebaliknya, Engkau perlihatkanlah kebatilan itu akan kebatilannya, dan berilah kami kekuatan untuk meninggalkan kebatilan itu sejauh-jauhnya. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.